Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke uza nemeko ethi iKaizer Chiefs izodlala ngaphandle kwabadlali ababini phaa ngomso xa iqobisana neqela leStellenbosch. Ubala ke lapho iTiosa Igadora, abale ke uRefrozler. Uthi abo badlali abekho ke phaa ngomso xa iKaizer Chiefs iqobisana phaa neStellenbosch. Uthi ke xa icacisa lo kaIgadora ke usazoba ngaphandle ixesha elide umfana omdala, ixesha elingange-3 weeks okanye 2 weeks, ngoba kusekuninzi asajongene nayo kwi-injury yakhe umfana omdala. uRefrozler alikabekwa ke ixesha lakhe yena into yokubana ke uzawubuya nini. Utsho kanjalo ke umqeqeshi weqela ke leKaizer Chiefs malunga ke nemetshi yangomso, khupha ke i-injury update. Ndifuna ukuthi ke mna ke mhlawumbi umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs sewaxaka ukuphendula mhlawumbi xa ebebuzwa, ngoba uIgadora kunye ke noRefrozler sekulithuba bengekho. Futhi ke akho mntu uzawukothuka xa kuthiwa nangomso abekho. Ngabanye abadlali aba bekade bekhona abangothusa abantu xa kunokuthiwa ngomso abekho. Asikayiva ke imeko ke kaSibongiseni Mthethwa, ngoba sibone ngambalanga xa eqela i-injury update phaa umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs, kodwa ke asiva nto ethi ke uMthethwa ngomso uzoba khona. Ucele sigqibele ke xesha umfana omdala ke simbona ebuyele etreyiningini phaa kwiqela leKaizer Chiefs eNaturena. Asikayazi imeko yakhe into yokubana ke phaa ngomso izawuhamba njani. Ngubani omnye kanene? Ndicinga uba ke ii-defenders ezimbini ezi, uEden McCarthy kunye ke nale ndodanyana ke yakwaMiguel, ndicinga uba ke bona kumele uba ke babuyile nabo. Asikava nto ixelwe into yokubana bathi ithini into yabo, ngoba besilinde into yokubana kumqeqeshi njengebethetha ngalaa ndlela uzawubala zonke ezi players ke abantu banomdla wokuzazi into yokubana kwenzeka ntoni na ngazo. Uvele nje wabala phaa uItiosa Igadora, wabala phaa le ndodanyana kaRefrozler, emveni koko wathi ke ngabo abangazubakho. Sabe ke thina sinemibuzo ethi oSibongiseni Mthethwa vele baqhubeleka le-injury, sikeva nto into yokubana ke kwenzeka ntoni kubo. Baninzi abadlali endicinga uba ke abalandeli nabathandi nabaxhasi ke beqela leKaizer Chiefs bayafuna ukuva into yokubana ke kwenzeka ntoni na ngabo abo badlali. Kodwa ke okubalulekile ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs iyadlala phaa ngomso neqela leStellenbosch, ilungiselela into yokubana ke izawubheka phaa kwiderby ngomgqibelo. Injalo ke baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ngake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.